Un texte d'Albine Courdan, interprété par Cécile Juston. Tellement présent. Ce soir-là, alors que nous discutions, ma mère et moi, sous l'éclairage incertain du plafonnier en opaline de la cuisine, il est entré dans ma vie. Il a suffi de quelques mots pour que sa présence me submerge. Comme un témoin du passé, ma mère prononça cette phrase atone. « Avant ta naissance, j'ai accouché d'un petit être qui ne vivait plus. Et puis après, tu es né. » Cinglante mais sereine, terrible mais posée, ces paroles firent surgir devant mes yeux les contours d'un frère qui n'avait pas vécu. Alors qu'elle me fixait sans expression, immobile, je me suis mise en quête des traces de cet être au fond de ses pupilles. Il avait laissé, dans l'éclat de son regard, une empreinte indélébile qui se dressa face à moi. Dans la pénombre, les formes inachevées de son corps grêle se recomposaient dans mon cerveau et m'effrayaient. Un buste hésitant, une peau diaphane, un visage nébuleux. Une silhouette énigmatique se dessinait et vacillait sans limite nette, suggérée par mon esprit égaré. Cet être, je l'ai craint. Il avait noué avec ma mère une relation originelle que je ne remplacerai jamais. Il l'avait émue avant moi. Dans la force de leur histoire, je n'aurais guère la place d'exister. Je le sentais capable, depuis sa petite âme, de me surveiller, me juger et d'infléchir ma vie. Je percevais que son œil inquisiteur pourrait percer mes pensées et lire en moi. Cet être, je l'ai haï. Jour après jour, je me demandais si je méritais de vivre après celui qui n'avait pas existé. Nuit après nuit, son ombre frôlait ma nuque. Je pouvais presque sentir ses doigts courts m'effleurer. Puis j'ai compris qu'il me portait à travers l'obscurité. Alors, je l'ai aimé. Sa présence s'est muée en souffle de vie, comme si sa voix frêle mais sûre me murmurait d'avancer dans le noir. Nous partagions la même peur de ne pas exister. Il craignait l'oubli, moi l'indifférence. Je l'ai libéré des ténèbres, il m'a ouvert à la lumière. À présent, je suis dans la joie. Alors que je m'apprête à fermer les yeux de ce côté du monde, je vais enfin pouvoir le voir.